Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆ng rơbah ƀôn sang khăp ing hăng mơi mơdah tơlơi yơra rơglai kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi rŭng răng yua kơ bruă lŏn ala ană plơi pla kơ ñu pô. Yua anŭn hăng anai ta ƀuh lu mơta kơ ñu chỉ trích kơ čar Mi wơ̆t nao pơ anih lŏn čar Việt Nam ur krao mbĭt hăng mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng mơdah kơ bruă mă hăng tơlơi ƀu geh găl tơlơi phiăn mơnuih ôh ƀơi anih lŏn čar Hà Nội. Anŭn mơi mơdah anai hlâo mơi bơni kơ abih bang ing ƀôn sang ih sem lăng mơi mơdah ƀiă mơnit kơ tơlơi video hăng mă kơ đài RFA. Mơthưr kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng kơ tơlơi rŭng răng kơ ñu anai. Đại sứ quán Mỹ tại Hà Nội ngày 17 tháng 6 phát cảnh báo về các cuộc biểu tình gần sứ quán và khuyên công dân Mỹ cẩn trọng khi đi đến những nơi tập trung đông người. Trong nhiều ngày qua, thỉnh thoảng đã có các cuộc biểu tình ôn hòa nhỏ lẻ ở khu vực lân cận Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội, thông cáo của tòa đại sứ viết, và nhắc nhở công dân Mỹ phải tuân theo tất cả các quy định tại địa phương khi đi du lịch hoặc cư trú tại Việt Nam và thận trọng tại những nơi tụ tập đông người. Tuần qua, trên mạng xã hội xuất hiện các video về các vụ biểu tình được cho là của các dân oan từ nhiều tỉnh thành kéo về trung tâm Hà Nội, yêu cầu giải quyết tranh chấp đất đai, giải quyết khiếu nại, bài Yua anŭn tơlơi anai, ta ƀuh mơ̆, ră anai ană lŏn čar ta pơngư ta hă anai, lŏn ala ta abih kiaŏ pơtao ta djel, hiư̆m pă ră anai, ñu pơdơ̆ng rŭng răng kơ ñu yơh, tŏ mơ̆ng thun blan, mă mơ̆ng lơ 5, lơ 12 blan 6 tơm dih, kơ tơlơi rŭng răng yua kơ tơlơi lŏn ala, lu anih, lu kwar, kơ bruă Yuan kơnuk kơna kơ ñu kăn kiăng mơ̆. Yua anŭn tơlơi ta sem lăng kơ bruă anai hiư̆m pă ñu jing, kơ mơ̆ng anai pơ anăp, ƀôn sang kơ ñu pô, laih dơ̆ng ană tring ñu pô. Yua anŭn ƀă, brơi ih sem lăng ƀiă mơnit dơ̆ng hăng tơlơi mơdah, ruă ruê hlâo kơ mơi tlaih čun, kơ bruă kơnuk kơna Yuan hăng čar tač rơngiao, laih lu mơnuih ƀôn sang kơ ñu pô, pơkơdơ̆ng hăng bruă kơ ñu ngă. Trừ tham nhũng và tôn trọng nhân quyền. Trong đó có các cuộc biểu tình gần Đại sứ quán Mỹ. Sự việc diễn ra khi các quan chức Mỹ, bao gồm Thứ trưởng Ngoại giao Wendy Sherman và Trợ lý Ngoại trưởng Todd Robertson thăm Việt Nam. Trong video phát trực tiếp hôm 14 tháng 6, người biểu tình giương biểu ngữ "Dân oan đòi nhà đất" và kêu gọi Thủ tướng cứu dân, trả đất, trả nhà cho dân. Ông Đoàn Thành Giang, một Yua anŭn ƀôn sang ñu pô ur krao kiăng brơi kơ lĕ lŏn laih dơ̆ng lŏn sang, kiăng kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip laih dơ̆ng tơlơi tăp năng. Lơ̆m lơ 14 blan 6 anai hiư̆m pă ta ƀuh, dua črăn hăng tơlơi ñu nao ur krao ƀu hmâo pơdơi ôh ƀơi anih tổng lãnh sự Mỹ, laih dơ̆ng tổng lãnh sự Việt Nam, kiăng hăng mă bruă, laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi tăp năng. Hiư̆m pă kơnuk kơna kơ ñu ngă ră anai, hă anai kơnuk kơna ñu rŭng, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơsŭn ngăn dơ̆ng tơ ñu pô, pơkhai dơ̆ng tơ ñu pô, laih dơ̆ng lu mơta kơ ñu mă krư̆ ră anai dơ̆ng khăp ñu kơ ñu pô. Anŭn trong nội bộ đảng ta mĭn kơjăp tăm yơh kơ tơlơi phiăn tơ ñu mă bruă ră anai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ƀu hmâo tơlơi phiăn kơjăp ôh, yua dah lung lay mơai kơ lŏn čar kơ ñu pô. Hă anai hiư̆m pă, abih čar hă anai hiư̆m pă ñu ƀu hmâo prăk ôh tuh nua kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô ñu brơi tái định cư pia nao anih ñu iâu lŏn čar tơpơngư ră dih, ñu iâu Tây Nguyên, Cao Nguyên Trung Phần. Yua anŭn Tây Nguyên Trung Phần ñu pia ră anai hiư̆m pă, ñu iâu dân kinh tế mới, laih dơ̆ng lu tơpul Yuan pơkŏn dơ̆ng, nhất ñu Nghệ An, laih dơ̆ng Thanh Hóa, Hà Nam Ninh, trŭn ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta dih, ñu sua lŏn ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn mă mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah ta ƀu kơsem lăng, laih dơ̆ng ta ƀu thâo răng ôh kơ tơlơi anai, ƀu hmâo pha ră ôh, ta ƀu hmâo lŏn dŏ, laih dơ̆ng Yuan hăng ta ƀă anih, ñu pơnĭ sua, laih dơ̆ng ñu ƀu tŭ ư ôh, ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn mơi tlaih čun ƀiă kơ tơlơi lăng kơ tơlơi video. Nông dân từ Đồng Nai loan báo trên Facebook rằng dân oan từ các tỉnh Đồng Nai, Bình Định, Bình Dương, Bình Phước, Tiền Giang, Bạc Liêu, Lâm Đồng, Long An, Cà Mau đã ra Hà Nội biểu tình từ đầu tháng 6, bao gồm các cuộc biểu tình được cho là trước tư dinh của Tổng Bí thư, Thủ tướng và Chủ tịch Quốc hội, trước văn phòng của các lãnh đạo cấp cao và trước tượng đài Lenin. Truyền thông nhà nước không loan tin về những cuộc biểu tình này. Anŭn ta ƀuh klă, yua hơget lĕ kơnuk kơna Yuan, tơ ñu pô, hơget thông tin. Ñu ƀu pơdah ôh, brơi ană ƀôn sang tar ƀar lŏn ala anai thâo. Chính thức ƀing ñu lĕ, thông tin ñu lĕ, pơdŏp abih yơh, hăng tơlơi ñu pơdah đĭ truyền thông VT1 ƀôdah VT3. Hăng tơlơi đài an ninh kơnơ̆ng ñu pơdah tơlơi hiam klă yơh kơ ană ƀôn sang ñu thâo. Tơlơi rŭng či ƀơi anŭn hlơi pơdah đĭ thông tin anŭn lĕ ñu či mă krư̆ yơh. Kiăng tơlơi phiăn luật ñu. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, abih bang hơdră kơ tơpul Yuan, laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang. Anŭn lu arăng tơña, yua hơget Yuan ñu ƀu rŭng ôh. Yua hơget lĕ Yuan ñu dơ̆ng anai sua lŏn čar tơpơngư ta. Yuan, kơnuk kơna kơ ñu pô brơi, ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ñu pô ôh. Anŭn ană ƀôn sang hă anai rŭng tăm yơh. Mă prăk mơ̆ng bồi thường mơ̆ng Hà Nội, laih dơ̆ng mă prăk kơnuk kơna kơ ñu pô. Ñu nao blơi lŏn anih lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng ñu nao tuh. prăk kơ kơnuk kơna pơ anih lŏn čar tơpơngơ̆r ƀing bộ đội, ƀing dah laih dơ̆ng ƀing pô mă bruă mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, kơ tơlơi ñu kiăng mă lŏn ană ƀôn sang hơpô gia đình ñu mă lĕ ñu khoanh vùng bản đồ hmâo 10 héc, ƀôdah 20 héc. Pơ ană ƀôn sang ta ană čư̆ čan ta ơi yă đưm đă hlâo lŏn ala. Ta sui thun laih, ta đa djă phun pôh. Laih ruar hma ta hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn lĕ ñu lĕ lŏn, lĕ ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang pô phun ôh. Lŏn anai lŏn kơnuk kơna nhà nước. Yua anŭn lŏm ta ană tring ta lĕ ƀu khĭn pơgăl ôh hăng Yuan, tơdah ta pơgăl hăng ñu hiư̆m pă, ñu mă krư̆, lĕ čăm piêng tăp năng ñu mơji. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ană ƀôn sang lăm hlâo dih lơ 7 blan, pap ñu lơ 11 blan 7 răm dih, hmâo tơlơi ur krao thun 2023 anŭn lĕ yua ur krao yua kơ tơlơi lŏn ala mơ̆n. Laih lơ 11 blan 6 thun 2023, hmâo tơlơi ur krao pơtuh pơphao ƀơi anih krĭng Dak Lak hmâo dua boh kwar, dua boh anŭk sang anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu phat kơđi. Lu anih hmâo mơnuih ƀơi anŭn arăng ƀu riêng kơ čar tač rơngiao, ka ƀu yap ôh mơnuih ƀôn sang. Pô phun pô lŏn ñu yap khủng bố. Ta lĕ jing mơnuih phản kháng đôč. Yuan iâu tức nước vỡ bờ. Pơ ƀing Yuan ñu ră anai ta ƀuh mơ̆. Yuan ur krao hlơi ngă kơ ñu. Anŭn tui kâo hmư̆ hăng tơlơi pơhing mơ̆ng kơ tơpul Đảng Việt Tân, kơ tơlơi yet lĕ anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀing Yuan lĕ ñu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi ur krao, kơ tơlơi rơkâo ôn hòa, laih dơ̆ng rơkâo kiăng tơlơi keh kal pơtlưh hĭ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m kiăng pơtlưh hĭ Đảng kiăng hmâo ñu yap Đảng, đa đảng đa nguyên, kơ tơlơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi lŏn ala, hiư̆m pă, tơlơi lŏn ala lĕ jing mơnuih ƀôn sang đa đảng đa nguyên lĕ ñu lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta tự trị. Anŭn tơlơi tự trị anai lĕ tui hăng tơlơi phiăn ƀuh kơ ană ƀôn sang ñu, ană ƀôn sang ta anai lĕ ƀu djơ̆ hmâo tự trị tui rơnŭk tơlơi ñu mĭn ôh. Tui ƀă đai, dŏ laih hăng ta, ta tự trị laih. Samơ̆ hiư̆m pă ta tự trị ñu brơi ta rơngai mơ̆n, ñu brơi ta rơngai tơdah ih kiăng lăng ih sĭt kơ gô. Ih ƀuh kơ tơlơi ñu brơi tự trị anŭn. Rơnŭk ƀă đai hăng Nguyễn Văn Thiệu. Yua hơget Nguyễn Văn Thiệu ñu jao kơ lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam kiă kriê. Samơ̆ ñu thâo tơ ñu pô lĕ jing ayŏng adơi đôč. Anŭn rơnŭk hlâo, rơnŭk wia mơthom, ơi khua ta dŏ hơdip rơnŭk hlâo dih. Ñu lĕ, eo kŏ, eo jŭ, ƀơ̆ng tơkuih sang đôč. Ñu hmâo pha ria ôh dua čô tơpul Yuan anai. Tơdah ană ƀôn sang ta dŏ lĕ luh tơ ñu, laih dơ̆ng tui gưt hăng tơlơi ñu pơhiăp. Tơm dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, laih dơ̆ng ƀu hmâo pha ria ôh kơ tơlơi anŭn. Jing ta sĭ kơnơ̆ng djuai ƀôn sang plơi pla kơ tơpul. Anŭn mơi dŏ anih anai, anih ta ƀôn kơpui, mơi ƀuh lŏm ta hơdră kơnuk kơna Yuan, mơi hmâo pơdơi ôh mơ̆ng màn hình mơi dŏ anai, sem lăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô kơ kaĭ mơ̆n. Anŭn hơnai ih ƀuh mơi dŏ čar rơngiao, wơ̆t dŏ čar Mi, tơdah yua hơget ƀing Yuan ñu plư dăng tơpă ta, laih kiăng ta gôp hăng ñu. Yuan ƀu djơ̆ phrâo anai ôh Yuan ñu krŭ kơ Đảng Cộng hòa dŏ čar rơngiao dih. Ƀu djơ̆ tơlơi dưi kơ ñu pô, tơlơi dưi ñu pô lĕ abih lĕ ƀu hmâo tơlơi dưi tah. Yua dah hơget či ƀai ta ƀuh. Khua ñu hmâo laih, lŏn čar ñu hmâo laih, ñu kiăng plih khua đôč yơh. Ta ră anai ană ƀôn sang mơ̆ng rơngiao Đêga ta ƀu hmâo plih khua tơ ñu. Ta lŏn ala ta pô kiă kriê ta pô. Yua anŭn ta tơ mă bruă ră anai rơkâo hăng tơlơi keh kal. Ƀing tŭ ơ hrăm pit hmâo 180 pô čar, tŭ ơ pit jing ta jing pô phun pô lŏn. Laih dơ̆ng hră ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng 2017, arăng pơdah lĕ ƀơi quốc hội Mỹ, toàn cầu brơi thâo. Brơi ƀing Yuan dŏ hăng ta, brơi kơ ană rơngai, kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Laih dơ̆ng ñu mă prăk UNICEF, laih dơ̆ng ñu tuh čem ană ƀôn sang plơi pla gah miền Bắc, ñu ƀu brơi ôh tuh kơ anih cao nguyên Trung Phần. Kiăng tơ prăk arăng brơi, tơ ñu djru kiăng mơnuih xây dựng brơi mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Samơ̆ hơdră ñu mă lĕ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh, ñu čem ană biă ñu pô. Anŭn ñu tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ñu kêu gọi toàn quốc trong nước Việt Nam, từ Bắc đến Nam, ñu iâu hòa giải dân tộc. Anŭn tơlơi hòa giải dân tộc anai ñu tŭ mơ̆, tui ta ƀuh laih. Lăm lơ 16 tơm dih. Anai lĕ lơ 20 laih. Kơ tơlơi phat kơđi anai. Đa ñu dưm tơlơi soh truh tơlơi djai. Tui soh djai lĕ ñu dưm tơlơi Êsol anai. Laih dơ̆ng, hơčô dơ̆ng. Hơwing Êđen, Hơwing Êban. Bơnê, Mĭ Sâm, Mĭ Sân, anăn Mĭ Nai gơ̆. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, ñu dưm tơlơi anai. Tui hăng ñu lĕ mơ̆ng Mi sử dụng. Tơdah mơ̆ng Mi sử dụng ƀơi phun kha. Anŭn anai tui ñu lĕ Sol, kơ lĕ mơ̆ng Mi Sol lĕ ñu ƀu hmâo quốc tịch Mi ôh. Ñu lĕ jing mơnuih di cư, mơnuih jing tị nạn. Yua anŭn ñu tui kơ lĕ ñu dăp lŏn tê. Tơdah ñu mơnuih quốc tịch lĕ, yua hơget ñu ƀu kơ lĕ lŏn tơpă ôh. Yua anŭn ta brơi ta ih sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta hŏk mơak abih bang hră anai ană ƀôn sang ñu rŭng mơ̆. Wơ̆t čar rơngiao, nao čar rơngiao, ană ƀôn sang ñu rŭng. Kơ tơlơi ƀu tŭ ôh, tŭ jum ôh kơ kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi đối xử hăng ană ƀôn người dân bản địa Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi ră anai arăng phat kơđi tơm dih lăm lơ 12 hlâo dih. Arăng tlaih čun arăng tơña kơ pul mă bruă hăng kơnuk kơna Yuan. Kiăng brơi mơnuih ƀôn sang ta kiăng mơnuih pô gêh gal pô lŏn. Samơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi brơi ta gêh gal pô lŏn. Yua ta thâo, yua tơdah ñu brơi ta người dân bản địa lĕ, ñu ƀu dưi mă lŏn ta ôh. Pơ ană biă tơm rơbăn tơm pô kơ mơnuih, hiư̆m pă ñu dưi biă kơ lĕ lĕ. Yua anŭn. Leh lŏn pơ Hà Nội ñu dih. Ñu xâm chiếm ñu sĭ kơ Trung Quốc leh. Leh ka ƀu leh Hoàng Sa Trường Sa sơkai Phạm Văn Đồng ký năm 1911. Leh dơ̆ng 51 ñu ký bộ luật biển 1981, kơ tơlơi luật biển anŭn ñu sĭ leh mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum ta ƀuh hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai kơnơ̆ng rŭng tơ ñu pô hơnai lĕ, ñu dŏ mơ̆ng xã ñu ƀơ̆ng mơ̆ng xã mơ̆n. Ñu dŏ mơ̆ng huyện ñu ƀơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh ñu ƀơ̆ng tỉnh, tơlơi pih păng ñu pơkơnưl. Sun ngăn lĕ ră, ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng tơm ană biă ñu pô, biă nao hrăm pih čar arăng, nao hrăm djăp čar, ană čô ñu. Anih lŏn čar Tây Nguyên ta lĕ kơnơ̆ng ñu yua hơnai ñu lợi dụng mơnuih ƀôn sang ta pơdjai tăng ta pô. Ñu thâo hlâo tơ ñu hmâo tơ tui yơh đơi. Anŭn yơh ƀing anai Yuan ñu pô hơnai năm rơhâo năm tơlơi ur krao ƀơi Hà Nội anŭn, ƀơi tổng lãnh sự. Leh dơ̆ng ñu pơtă ƀing thông tin báo chí nước ngoài, tăp năng ñu iâu khách du lịch từ nước ngoài, ƀu dưi can thiệp, ƀu dưi nao ur hơm pit ôh, ƀu dưi nao ƀut ƀơi mơnuih lu lơi. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tui. Pơ ñu lĕ tất cả ñu lĕ đều bình đẳng trước pháp luật. Leh dơ̆ng ñu lĕ luật hiến pháp, tự do tín ngưỡng, leh dơ̆ng tự do hội họp, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Hiư̆m pă tơlơi ñu cản trở arăng găl mơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă mơnit kơ tơlơi yơh tơlơi ñu lĕ tự do anai. Thỉnh thoảng đã có các cuộc biểu tình ôn hòa nhỏ lẻ ở khu vực lân cận Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Hà Nội. Thông cáo của Tòa đại sứ viết và nhắc nhở công dân Mỹ phải tuân theo tất cả các quy định tại địa phương. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tui có quyền nhắc nhở quy định tại địa phương. Anŭn tại địa phương yua hơget arăng brơi tự do. Hơget arăng brơi tự do thông tin, tự do báo chí. Chính ƀing arăng hyu mă thông tin ñu cản trở mơ̆n, hiư̆m pă tơ jing. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, mơi tlaih čun mơ̆ ƀiă tơlơi mơnit mông hăng ană ƀôn sang sem lăng. Hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi krăp hrơi mông ană ƀôn sang ta brơi kơ sem lăng. Kơ tơlơi rŭng Yuan hăng tơlơi gêh gal kơ ană ƀôn sang ta pô. Bơni abih bang.